גערעדט אז אז ס'איז פאראן אין די וועג די אופן ווי ווי דער אייבישטער איז מהווה ומחיה אלע עולמות, מהווה ומחיה, איז דאס איז דורך צוויי סארטן פון השפעות, איין השפעה ווערט אנגערופן בשם אור הסובב כל עלמין, אור הסובב דאס איז אור מקיף, וואס אור מקיף מיינט דאס אז דאס קומט נישט אראפ אין אן אופן פון התלבשות עינון לפי ערך גדרי המקבלים גדרי הכלים, על דרך ווי ס'איז על דרך ווי ס'איז בגוף האדם איז דאך פאראן די נשמה מיט די כוחות וואס טוען זיך אנעט אין און לפי ערך גדרי כלי הגוף, מה שאין כן אור הסובב כל עלמין בדוגמת בדוגמת כח הרצון פון דעם מענטשן, וואס דער רצון האט נישט קיין געוויסע אבר וואו דער רצון איז, רצון איז א כח מקיף וואס דאס איז א גילוי פון עצם הנפש צו וואס דער נפש ווערט נמשך, און שוין אפאר מאל גערעדט אז בשעת ס'רעדט זיך וועגן רצון איז פאראן צוויי סארטן רצון, ס'איז פאראן וואס מיר רופן אנעט בשם רצון וואס דאס איז רצון התחתון ווי דער זוהר הקדוש זאגט אית רצון ואית רצון, רצון דלתתא און רצון דלעילא, ס'איז פאראן רצונות וואס ווערן נמשך פון שכל. אזוי ווי א מענטש האט פארשטאנען אויף א געוויסע ענין אז דאס איז גוט, אשר על כן איז ווערט ער נתעורר און ער וויל דאס, אדער אפילו דורך א רצון וואס ווערט נמשך פון מידות, ער פילט אז א געוויסע ענין איז גוט פאר אים וויל ער דאס, דאס איז רצון התחתון, נישט וועגן דעם רעדט מען, דא רעדט מען וועגן א רצון וואס דאס איז א רצון וואס איז א כח מקיף, וואס דאס איז א גילוי פון עצם הנפש וואס איז אינגאנצן העכער פון גדרי התלבשות אינעם גוף, העכער פון כוחות המלובשים, און דאס איז למשל אויף סובב כל עלמין, דערנאך איז פארהאן ממלא כל עלמין, וואס דאס איז דער וחיות וואס טוט זיך אנעט אין און לפי ערך יעדער יעדער נברא ונברא, האט מען גערעדט אז די התהוות ווערט אויפגעטון בכח סובב כל עלמין, וואס דאס איז דורך דער העלם והסתר אויף הבורא מהנברא, ווי אלע ווייסן אז בשעת ס'איז פארהאן דער גילוי פון סובב כל עלמין דאס איז אינגאנצן העכער פון גדרי המקבלים, איז נישטא קיין איז נישטא קיין ארט אויף מציאות מציאות פון נבראים, ווי ער זאגט אין אין אנהויב פון עץ חיים אז בתחילה היה אין סוף ממלא מקום החלל ולא היה מקום להעמיד את העולמות, איז נישטא קיין ארט אויף מציאות עולמות, איז דערנאך דארף זיין א סילוק וואס דורך דערויף ווערט התהוות הנבראים. און דערנאך איז פארהאן ממלא כל עלמין, ממלא כל עלמין איז מחיה אלע עולמות, אבער עס איז נישט די פשט אז ממלא כל עלמין איז נאר מחיה און סובב איז נאר מהווה, סובב איז סיי מהווה און סיי מחיה, און ממלא איז סיי מהווה און סיי מחיה, ווי אזוי ווערט דאס אויפגעטון? איז ברענגט דער רבי א משל פון. אז איך מ'האט גערעדט פריער דער וועגן כח הרצון וואס דאס איז אינגאנצן העכער פון גדר התלבשות דאס איז בדוגמת אור הסובב דאס איז יחידה שבנפש, און דערנאך איז פאראן די התלבשות הכוחות וואס הייבט זיך אנעט פון כח השכל ביז די כח התנועה שברגל, זעט מען אבער אז ס'איז פאראן כח המחשבה שבראש. וואס איז בראש אינעם ראש אינעם קאפ איז די התלבשות פון כח המחשבה, אף על פי כן ווי דער אלטער רבי זאגט אין ליקוטי תורה איז פאראן טאקע א גיד אז די נערוון וואס ווערן נמשך פונעם קאפ ביזן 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 פוס, און בשעת אבער א מענטש וויל אנרירן די פוס איז דארף דאס נישט גיין אין אן אופן פון עילה ועלול, פון שכל צו מידות און פון מידות צו מחשבה און פון מחשבה צו דיבור און ערשט דערנאך צו מעשה ווערט ער רוקט ער זיך די פוס, ער פארשטייט פריערט און ער דארף פילן, און נאך רגע כמימריה גייט עס אזוי אדורך. פארוואס? ווארום דער ענין, דער דער ענין ווערט נמשך פונעם רצון הנפש, און דער רצון ווערט נתגלה אינעם קאפ, אינעם מחשבה שבמח, אזוי ווי ס'איז למעלה וואס עס שטייט אז אין סוף אינו מתגלה אלא אפילו בעולם האצילות אלא אין ספירת החכמה, ווי ער זאגט אין עץ חיים, דער אלטער רבי ברענגט דאס אראפ אין תניא. און פון דארטן ווערט דאס נמשך אזוי אין אן אופן, נישט אין אן אופן פון השתלשלות ביזן ביזן פוס. און דאס איז די משל אויף ביידע, דאס הייסט דער נמשל למעלה איז אז סובב כל עלמין איז טאקע אין אן אופן וואס ער איז וואס איז אינגאנצן העכער פון גדר התלבשות, אף על פי כן, וואס איז דער דער ענין פון סובב כל עלמין? סובב כל עלמין דאס איז דער רצון העליון נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים, און דער גילוי מיט אין וואס וועט זיין דער רצון ווערט נתגלה אין חכמה עילאה וואס דאס איז תורה, און פון תורה ווערט עס נמשך ביז פון חכמה עילאה ביז סובב השתלשלות ביז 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 עולם העשי' הגשמי, הייסט דאס אז ממלא כל עלמין איז מחיה, אבער מיט וואס איז ער מחיה? מיט די כח פון סובב וואס איז מהווה און אויך מחיה דורך התלבשותו אין ראשית ההשתלשלות פון אזוי האט דער רבי גערעדט. איז זאגט ער יעצט דער נמשל וכמו כן יובן למעלה. מיר האלטן דא אינמיטן אין ט"ו. 17 שורות פון אונטן, וכמו כן יובן למעלה, שהארת זיו כבודו יתברך הבלתי בעל גבול. ווען דאס גייט אויף אור הסובב, איז מחיה את כל העולמות מאין, אחוץ די אופן פון התהוות וואס ער אויך ווערט ער קומט ער אראפ אויך און ער גיט און ער גיט אויך דער ענין פון חיות, אף על פי שאינו מושג בתוכיותם, הגם אז מען פילט דאס נישט אז די נבראים פילן מען פילט מען פילט די חיות, יעדער נברא פילט די חיות וואס ער האט אין זיך, אזוי ווי ער לעבט פילט ער אז ער האט חיות, אבער דער אור הסובב וואס איז מהווה מאין ליש און אויך מחיה, דאס פילט ער ניט, והוא גדול יותר לאין קץ ותכלית, אזוי ווי אין קץ ותכלית מיינט דאס אז אין ממש בלי גבול, אזוי ווי גבול לגבי בלי גבול, די משל וואס מען ברענגט אלעמאל אזוי ווי כטיפה מים אוקיינוס, דאס איז אויך נישט קיין אמת'ע משל, און טיפה מים אוקיינוס, א ים אוקיינוס ווערט מורכב פון אסאך טיפות, מה שאין כן גבול מיט בלי גבול זענען הפכים. גדול יותר לאין קץ ותכלית מן החיות המלובש בפנימיות. כי בחינת אור פנימי וואס ווערט אנגערופן בשם ממלא ווי מען האט גערעדט פריערט איז דאס אזא אור וחיות וואס ווערט נתצמצם לפי מזג כלי המקבל, ס'קומט אראפ די נבראים פון עולם האצילות באקומען העכערע גילויים, און עולם הבריאה נידריגע גילויים ביז ביז אין עולם העשי' הגשמי וואס דאס איז ממש תכלית העלם והסתר, און צווישן די אלע ארבע עולמות איז דאך פארהאן ריבוי רבבות מדריגות. אזוי שטייט אין מלאכים אז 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 אלף אלפים ישמשני. וריבוא רבבן קדמי יקומון וואס דאס איז מספר גדוד אחד אבער לגדודיו אין מספר, דאס איז אלץ נבראים פון ממלא כל עלמין אין גדר גדרי התחלקות יעדער איינער באקומט דאס איז מלאכים בבחינת החסד מלאכים בבחינת הגבורה און אזוי ווייטער וכנ"ל במשל כוחות הנפש ואברי הגוף שברגל אין די פוס טוט זיך אנעט וואס דאס איז א משל אויף עולם העשייה יהיה ההילוך בגילוי אבער לא השכל דער שכל קען יא בשעת אור השכל זיך אנטון אין די פוס עט נישט זיין דארטן נישט דער גילוי פון שכל אפילו נישט דער גילוי פון די הילוך, פארוואס לפי שאינו מוכן לקבל צורת השכל, ער איז א כלי צו אויף כח ההילוך. ועל דרך זה הנה החיות שבעולם הזה בכללו איז דאס כדוגמת דער חיות מצומצם וואס ווערט נמשך אין דעם גוף, וואס דאס איז מצומצם מאוד, והיינו בחינת דומם צומח חי מדבר בגשמיות. און דערנאך אין גן עדן התחתון, וואס איז דאס גן עדן התחתון? וואס דאס איז די שכר פון פון אונזערע מעשים, פון די שכר הנשמות ווי דער רבי האט גערעדט פריער צו צו מעשה צו מעשה המצוות איז בגן עדן התחתון, וואס דאס איז רוחניות עולם העשייה, ס'איז פאראן אחוץ עולם העשייה הגשמי, וואס דאס איז אונזערע וועלט, איז פאראן עולם העשייה הרוחני, וואס דאס איז עשר ספירות דעשייה. איז דארטן עשר ספירות דעשייה אין ג' ראשונות פון עשר ספירות דעשייה, חבד, די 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 ספירות דעשייה, דאס איז דער גילוי פון גן עדן התחתון, וואס דאס איז רוחניות פון עולם העשייה הגשמי. איז דא דארטן מוז מען זאגן, און יעדער איינער פארשטייט, אז החיות דארטן בגילוי יותר. כי אנחנו, וואס איז דא די ראיה אנחנו, וואס אונזערע עבודה היא בעבודתינו בעולם הזה השפל, אונזערע עבודה פון מיין לימוד התורה וקיום המצוות איז דא אין עולם הזה השפל, הנה גן עדן התחתון, הוא שכר עבודתינו, דאס איז די שכר פאר די נשמות פון אונזער עבודה, כי שם אין אין גן עדן התחתון אין עולם העשייה הרוחני איז פאראן גילוי השכינה יותר מבעולם הזה השפל, זאגט דער רבי מען זאל נישט מיינען אז דאס יותר מיינט דאס אביסל אביסל מער ווי אין עולם הזה הגשמי, נאר דאס איז באין ערוך לגמרי, על דרך שביאר הרמב"ם ז"ל אין ענין תענוג המלאכים ושכלים נבדלים במה שמשיגים מלאכים ושכלים נבדלים, הייסט דאס אז זייערע השגות איז נבדל איינער פונעם צווייטן און מיט דעם ווערט זייערע התחלקות במה שמשיגים, זאגט דער רמב"ם, מ'וועט ליינען וואס דער רמב"ם זאגט אז כמו שלא ישיג הסומא עין הצבעים ולא החרש שמע הקולות, אזוי ווי זיי קענען דאס משיג זיין, כן לא ישיגו הגופות, דאס הייסט דא אין עולם הזה הגשמי אט די תענוגים הנפשיים אפילו פון גן עדן התחתון, פון עולם העשייה הרוחני, שהם תמידים ועומדים לעד, ואינם נפסקים, ואין ביניהם ובין תענוגים גשמיים יחס וקרבה בשום פנים, ס'איז אינגאנצן נישט נישטא קיין ערך פון יחס. און די גאנצע ענין דארטן איז דאס מה שמשיגים באמיתת הבורא יתברך ובזה בתענוג תמידי שאינו נפסק, וואס דאס איז עולם הבא, דאס איז די גן עדן, גן עדן התחתון, שכר המעשה המצוות, שנפשותינו משכילות שם מידיעת הבורא יתברך, ואותו תענוג לא יחלק לחלקים, ס'איז נישט קיין גשמיות, בדרך ממילא ווערט עס נישט נתחלק, ולא יסופר, מ'קען דאס מ'קען דא נישט דערציילן און מבאר זיין וואס איז דאס, ולא ימצא משל למשול באותו התענוג, נאר וואס דען, ווי דער כמו שכתב הנביא עליו השלום, כשאמר הנביא עליו השלום, דאס דוד המלך שנבלך בעיניו גדולת הטוב, אמר מה רב טובך, אשר צפנת ליראיך, דאס איז אינגאנצן שלא בערך. איז דאס איז ביי אונז די שכר אויף אונזער מעשה המצוות, וואס דאס איז איין עליה. דערנאך איז פאראן הנה אדם הראשון כתיב בו ויניחהו בגן עדן לעבדה, לעבדה ולשמרה. וואס איז געווען גן עדן? הייסט דאס אז ביי אדם הראשון זיין ארט פון עבודה, זיין מעשה המצוות, איז געווען וואו? אין עולם העשיה הרוחני, דאס וואס איז היינט ביי אונז דער שכר פאר אונזער מעשה המצוות, כי קודם שחטא, פארן חטא, היה גן עדן זה תכלית וסוף כל השתלשלות העולמות במדרגת העולם השפל, דאס איז געווען די לעצטע דרגה פון קדושה, ווי דער אריזל איז מבאר אז יעמאלט פארן חטא אלע עולמות זענען געווען אין אסאך א העכערע דרגה, און עולם הזה הגשמי איז געווען אין א דרגה וואס איז היינט פאר אונז די דרגה פון נשמות. אשר תמורת זה עתה העולם הזה, דורך חטא אדם הראשון מחמת החטא שירדו העולמות, איז עולם הזה הגשמי נתגשמו על העולמות און עולם הזה איז געווארן וואס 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 איז היינט עולם הזה השפל. איז די אדם הראשון וואו איז ער געווען? ער איז געווען אין די דרגה פון גן עדן, והיה עובד השם בגן עדן זה, וואס דאס איז געווען די ארט פון עבודה כדרך שאנחנו עובדים בעולם הזה כדי לקבל שכר, ווי דארטן איז געווען זיין עבודה, קומט דאך אויס וואס איז געווען זיין שכר, ואם כן והיה אם כן שכר עבודתו בגן עדן העליון, די שכר פון זיין עבודה איז געווען אסאך א העכערע דרגה אין גן עדן העליון ווי ס'איז אין יצירה נאך העכער אין בריאה ששם זיו השכינה בגילוי יותר. קומט אויס, ואם כן, נמצא שלאחר החטא שירדו העולמות, דורך חטא אדם הראשון אלע עולמות האבן זענען אראפגעקומען אראפגענידערט פון זייערע מעלה ומדריגות געווען ירידת העולמות, נעשה בחינת עשיה דאדם הראשון, דאס וואס ביי אדם הראשון איז געווען די בחינת עשיה, דאס איז געווען שכר ועונג עלינו, דאס איז אונזערע שכר. וכמו כן על דרך זה שכר ועונג דגן עדן העליון, וואס פאר אונז איז דאס פאר אדם הראשון איז געווען זיין שכר, און פאר אונז איז דאס איז דאס איז שכר פון צדיקים הגדולים און כוונת המצוות, איז דאס איז ווערט אנגערעכנט לגבי עולם האצילות ובחינת מעשה ועבודה בלבד, לגבי אורות האצילות, לגבי אורות האצילות איז בכלל נישט קיין גילוי, פאר אונז איז דאס די העכסטע גילוי וואס קען זיין, גן עדן העליון, לגבי אצילות איז דאס כאין במה נחשבו. כי שם גילוי אלוקות יותר, דער רבי וויל דא ברענגען די גאנצע ענין פון ממלא כל עלמין, די התחלקות המדריגות וואס איז פאראן ממלא כל עלמין, העכער און העכער און נאך העכער, וואס אין עולם האצילות איהו וחיוהי חד איהו וגרמיה חד, איז דאס ממש אלוקות, איז בדרך ממילא די שכר, אונזער די העכסטע שכר פון עולם הבריאה, וואס דאס איז גן עדן העליון, איז דאס במה נחשבו לגבי עולם האצילות. וכן אדרום המעלה, ס'איז פאראן העכער און העכער און נאך העכער, און די אלע עליות איז דאס מער ניט ווי אור הממלא כל עלמין. ובזה יובן ענין נ' אלפים יובלות. באלד וועט מען רעדן שפעטער אביסל מ'וועט רעדן מ'וועט לערנען נאך נאך אפאר שורות מ'וועט רעדן וואס איז דא דער ענין פון פון נ' אלפים יובלות, א נ' אלפים יובלות מיינט דאס אזוי ווי ס'איז פאראן אין בגשמיות איז פאראן שמיטה, ס'איז פאראן זיבן יאר און דערנאך איז פאראן שמיטה און דערנאך איז פאראן זיבן שמיטות און ס'קומט שנת היובל. איז פאראן על דרך זה עליות למעלה עליות אין אין דא גערעדט דער רבי גערעדט בקיצור אז ס'איז פאראן עולם הזה הגשמי פאראן עולם ה איז פאראן גן עדן התחתון דערנאך איז פאראן גן עדן העליון זאגט דער רבי אונטער די אלע עליות איז פאראן פופציג טויזנט יובלות הייסט דאס איין שמיטה און דערנאך זיבן יאר און שמיטה און נאך זיבן יאר און נאך שמיטה און אזוי געווען יובלות און יעדער יאר יעדער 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 שמיטה איז דאס איז יעדער שמיטה דאס איז 7000 יאר, וועט מען באלד רעדן וואס מיינט עס. פונקט אזוי ווי שנת השביעית שבת להוויה, וואס דאס איז בגשמיות דא למטה, איז על דרך זה דאס איז בסיום פון אלף השביעי ווערט עליית העולמות, און תחילת השמיטה השניה, ס'הייבט זיך אן דערנאך די העכערע שמיטה וואס דאס איז א העכערע די גילוי דרגה דרגת אלוקות, איז דאס איז כסוף הראשונה הייבט זיך דאס אן אין די זעלבע עליה, ס'איז פארהאן עליה נאך עליה נאך עליה, 7000 יאר, און דערנאך בסופו הייבט זיך אן די גאנצע סדר אין אסאך א העכערע דרגה, איז די די אונטערשטע דרגה פון די צווייטע שמיטה, איז דאס איז ווי די העכסטע דרגה פון די פריערדיגע שמיטה, ושנה השביעית שהוא אלף הז' שלה פון יענע שמיטה, איז דאס איז בעילוי יותר. ועל דרך זה עד נ' אלפים יובלות, ווערט דאס עילוי אחר עילוי, פונקט אזוי ווי מעולם הזה ווי מיר פארשטייען מעולם הזה לגן עדן על דרך הנ"ל, וואס דאס איז אלץ עליות כנגד עליות נאך עליות נאך עליות, פופציג טויזנט עליות אזעלכע. כי אין שיעור לריבוי העליות, הגם אז מען זאגט ממלא כל עלמין, מען זאגט אז דאס איז אור הגבול לגבי אור הבלי גבול, בלי גבול, אור הסובב וואס איז בלי גבול, איז זאל מען נישט מיינען אז דאס איז בלי, עס איז אור הגבול, האט עס א גבול, א גרעניץ, און מען האט געכאפט עולם העשיה הגשמי, עולם העשיה הרוחני. דערנאך איז פאראן יצירה און בריאה, אצילות, דאס איז דאס, דאס איז אט די אלע עולמות איז דאס איז פופציג טויזנט יובלות פון עליות און עליות און עליות, וועלן באלד רעדן וואס מיינט דאס. כי אין שיעור לריבוי העליות שיוכל להיות באופן עילוי ההשגה באלוקותו יתברך, דאס איז אלץ מדריגות רוחניות און דאס איז עליות נאך עליות וואס ס'קען זיין ריבוי רבבות מדריגות ביז ביז פופציג טויזנט יובלות. וכל זה אט די אלע עליות און דרגות אין השגת אלוקות וואס דאס איז דער שכר פון די נשמות, נאך מען רעדט נאך נישט וועגן דער ענין פון תחיית המתים און וואס וועט זיין אין תחיית המתים וואס וואס מען האט גערעדט פריערט ווי דער רמב"ן זאגט און אזוי פסק'נט חסידות דאס וועט זיין דא אין עולם הזה הגשמי אט די אלע עולם אלע עליות אלץ וועט דאס זיין בבחינת הארת האלוקות המתלבשת בפנימיות הייסט דאס אור הממלא כל עלמין אין אור הממלא כל עלמין גופא איז פאראן ריבוי רבבות מדריגות פון עליות און עליות און עליות נאכאנאנד. וואס דאס איז שהולכת ומצטמצמת, ס'גייט אראפ און ס'ווערט נצטמצם כפי ירידת העולמות, און אין דא די אין אט די אין אט די המשכה מריש קא דרגין עד סוף קא דרגין איז פאראן פופציג טויזנט יובלות פון פון ירידות און על דרך ובדרך ממילא עליות, כפי ירידת העולמות, ובה אין אט דער גילוי אור יהיו עליות מלמטה למעלה. ובלשון הקבלה נקרא גילוי זה בשם קו וחוט, פארוואס איז די קו וחוט אזוי ווי די אריז"ל איז ממשיל אור הסובב כל עלמין אין אן אופן פון עיגול, פארוואס איז דאס א עיגול? איז בדרך ממילא לאחר הצמצום סילוק אור הגדול על הצד האט ער ממשיך געווען נאר א אור מצומצם און דאס איז בדוגמת הקו, וואס קו, בשעת מען מאכט א קו אין א עיגול, עיגול מיינט דאס אט דער אור וואס קומט נישט אראפ, ער האט נישט חס ושלום קיין ציור, נישטא קיין ציור דארטן פון עיגול און א קו, נאר עיגול קומט צו זאגן אז דאס איז דער אור וואס בשעת מ'מאכט א עיגול איז דאס די מעלה ומטה בהשוואה אחת, דאס איז דער אור וואס לגבי אים ווי דער רבי וועט באלד רעדן, אצילות מיט עשיה איז בהשוואה אחת, די העכסטע דרגה פון די פופציג טויזנט יובלות מיט די נידעריגסטע דרגה וואס מעשינו ועבודתינו דא אין עולם הזה הגשמי זענען בהשוואה אחת. און אט דער גילוי בדרך ממילא, אט דער גילוי וואס ווערט נמשך לפי ערך העולמות, וואס האט א ראש און א סוף, מען זאגט דאס איז דער עולם הזה הגשמי און דאס איז חכמה דאצילות, דאס איז בדוגמת ציור פון א קו אור מצומצם, וואס אין א קו איז פאראן א מעלה און א מטה. ודאס איז קו וחוט הנמשך מאין סוף ברוך הוא, וואס אין לו קץ ואין לו תכלית, אין א"ק וואס דאס איז ראשית ההשתלשלות, מ'וועט שפעטער רעדן וואס מיינט דאס וואס איז א"ק אפשר, ובאצילות. וכו' און אזוי ווייטער, איז דאס אלץ ממלא כל עלמין. אבל בחינת החיות שאינו מתלבש בפנימיות הנמצאים ומקיפם, וואס דאס איז סובב כל עלמין, הנה דאס איז דער ענין פון בחינת העיגול הגדול, הנה הוא שווה ומשווה את כולם מריש כל דרגין עד סוף כל דרגין, ביי אים אלע עליות און אלע חילוק ריבוי חילוקי דרגות וואס מען האט גערעדט פריער, איז דאס אלץ ביי אים בהשוואה אחת, חכמה דאצילות, מיט עולם העשיה הגשמי בהשוואה אחת די ראשית פון די העכסטע דרגה פון פופציג טויזנט יובלות מיט די נידעריגסטע דרגה זענען אלץ בהשוואה אחת. א"ק וואס איז ראשית גילוי הקו מיט עולם העשיה הגשמי אלץ בהשוואה אחת. פארוואס איז דאס? כי הרי הוא נעלם ממבחר הנמצאים כמו מפחות הנמצאים. פונקט אזוי ווי ער איז נעלם און ער קומט נישט אראפ אין אן אופן פון התלבשות אין א"ק און אין עולם האצילות, על דרך זה קומט ער נישט אראפ אין אן אופן פון התלבשות און גילוי אויך אין עולם הזה הגשמי. להיותו בחינת אין סוף, דקמיה כולא כלא חשיבי, פאר אים איז דאס אלץ אזוי ממש כלא חשיבי אלע בטל במציאות, נאר וואדען הוא מחיה אותם בבחינת מקיף כמו שנתבאר בפירוש זה למעלה, אז ס'מיינט נישט אז דאס איז מקיף אין אן אופן פון ציור העומד סובב ומקיף עליהם מלמעלה, ער ווערט יא נמשך דורך אור הקו, אבער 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 דאס וואס ווערט נמשך פון אים איז דאס איז מער ניט ווי הארה. ובבחינת מקיף זה יכול להאיר גם על דומם דעשיה ממש וכנ"ל ממשל המחשבה שברגל, וואס איז מחשבה שברגל? מחשבה איז מגלה צו צו ביי די קאפ פון א מענטשן אין שכל האדם וואס רצון הנפש איז, און דורך דערויף דער מחשבה איז שולט אויף אלע איברי הגוף, על דרך זה דער רצון העליון וואס דאס איז בחינת סובב כל עלמין, וואס דאס איז דער נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים, דאס איז רצון העליון אויף תורה ומצוות, ווערט נתגלה אין חכמה דאצילות, און דורך דערויף קומט דאס אראפ למטה ביז עולם העשיה הגשמי וואס בדרך כלל איז דאס דער ענין פון תורה. שטייט איז קודשא בריך הוא אסתכל באורייתא וברא עלמא, וואס מען דארף דא פארשטיין, מען וועט רעדן אם ירצה השם נעקסטע וואך, מען דארף דא פארשטיין אז לכאורה דאס איז תרתי דסתרי, מען זאגט אז אור הסובב איז בהשוואה אחת לגבי די העכסטע דרגה און די נידעריגסטע דרגה, דאס איז אלץ בהשוואה אחת. חכמה דעשיה. כולם בחכמה עשית, חכמה דאצילות מיט עולם הזה הגשמי איז דאס אלץ בהשפעה אחת. און דא האט דער רבי גערעדט פריערט, און אזוי שטייט אין עץ חיים, אזוי ברענגט זיך אראפ אין תניא, אז אין סוף ברוך הוא אינו מתגלה אפילו בעולם האצילות אלא על ידי התלבשותו בספירת החכמה, ווי דער רבי האט גערעדט דא אז דער רצון העליון פון רצון פונעם מענטשן בחינת יחידה שבנפש ווערט נתגלה אין בחינת המחשבה, און דורך דערויף ווערט דאס נמשך אינעם גאנצן גוף. אויב מען זאגט אז אור הסובב כל עלמין איז דאס אזא אור וואס איז סובב ומקיף אויף אלע עולמות בשווה, און ער איז נעלם ממבחר הנמצאים כמו מבחוץ הנמצאים, ער איז נעלם הייסט דאס פון חכמה עילאה אין דער זעלבע אופן וואס ער איז נעלם פון דער דומם הגשמי. דאס איז כולם בחכמה עשית. און וואס מיינט דאס אז מען זאגט אז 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 אין סוף איז מתגלה אין חכמה עילאה? אז די רצון העליון איז מתגלה אין תורה, רצון העליון איז מתגלה אין מחשבה, ווי אזוי קען דאס נתגלה ווערן? פארוואס דאס איז די העכסטע דרגה? פארוואס זאל נתגלה ווערן דארטן לגבי רצון העליון איז דאך די העכסטע דרגה מיט די נידריגסטע דרגה, די קאפ מיט די פוס זענען דאך בהשפעה אחת. איז דאס דארף מען האבן א ביאור. וועט מען רעדן אם ירצה השם מסתמא שוין נעקסטע וואך, ווייל מ'האט אנגעהויבן שפעט, אבער מ'וועט רעדן וואס דא דער ענין פון פון וואס איז דא דער ענין פון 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 שמיטות וואס מ'האט גערעדט דא, וואס איז דער וואס איז דא דער ענין. איז פאראן א ספר, אלע האבן מסתמא געהערט וועגן דעם ספר מערכת אלוקות. מערכת אלוקות, ווער האט געשריבן מערכת אלוקות? איז דער רבי ברענגט פארהאן א בריוו פון רבי'ן במענה על שאלתו, זאגט דער רבי, ספר מערכת אלוקות הוא לרבי פרץ הכהן ברבי יצחק אחד מגדולי המקובלים בזמן הרמב"ן. דאס ברענגט דער רבי אראפ. דער פרדס, דער פרדס, דער רמ"ק אין פרדס, אין שער מהות והנהגה פרק ה', זאגט ער אז רבי טודרוס הלוי בעל מערכת אלוקות, סא רבי טודרוס הלוי האט געשריבן מערכת אלוקות. אין די ערשטע דרוק, איך האב ברוך השם איך האב איך האב א פאטאקאפי פון די ערשטע דרוק פונעם ספר מערכת אלוקות פון מאנטובא ת"ר, דאס געשריבן דא, שי"ח, אין די ערשטע דרוק, איז דארטן שרייבט ער אז די מחבר איז געווען רבינו פרץ בעל התוספות. דער אלטער רבי שרייבט אויך רבינו פרץ. ער שרייבט אבער א אנדערע רבינו פרץ, רב פרץ הכהן ברבי יצחק אחד מגדולי המקובלים בזמן הרמב"ן. א אנדערע רב פרץ. האט מען שוין די דריי דעות, אבער דאס איז פון די ראשונים. דער רבי ר' פרץ הכהן ברבי יצחק, דער רמ"ק ברענגט אז ער ברענגט אז דאס איז רב טודרוס הלוי, איך ווייס נישט ווער איז דאס. און דער רבי שרייבט אז דאס איז רב פרץ הכהן ברבי יצחק. איז זאגט דער רבי סתם אזוי, הצמח צדק בדרוש ג' שיטות, מזכירו כמה פעמים ומשתדל לתרץ כמה מדרושי רבינו הזקן אליביה, דאס הייסט אז ס'זאל שטימען מיט וואס מערכת אלוקות, מערכת אלוקות ברענגט, דער אלטער רבי ברענגט אין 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 תורה אור עטליכע זאכן וואס דער אריזל אין אין עץ חיים, שער אריך אנפין זאגט אז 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 ער איז משבח דער ספר מערכת אלוקות, עניינים וואס ער האט געשריבן, על כל פנים איז מערכת אלוקות שרייבט ער דארטן אז פונקט אזוי ווי ס'איז פאראן שמיטות דא אין עולם הזה הגשמי, עט זיין שמיטות, עט זיין הייסט דאס שית אלפי שנין דהוי עלמא וחד חרוב, די גמרא זאגט אין סנהדרין שית אלפי שנין דהוי וחד חרוב, זאגט ער עס שטייט נישט ואחר כך חרוב, זאגט וחד חרוב, הייסט עס חד חרוב, און דערנאך העט זיך אנהייבן נאכאמאל די גאנצע סדר, פארוואס? ווייל ס'איז פארהאן חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, זיבן ספירות, איז פארהאן די ערשטע שמיטה וואס דאס איז שית אלפי שנין דהוי עלמא וחד חרוב און דער אלף השביעי איז דאס איז כנגד די זיבן ספירות וואס זענען כלול אין מידת החסד, דאס הייסט די ערשטע טויזענט יאר איז חסד שבחסד, די צווייטע טויזענט יאר איז גבורה שבחסד, די דריטע איז דאס איז תפארת שבחסד און אזוי ווייטער, און דערנאך ביז שנת אלף השביעי וואס דאס איז מלכות שבחסד, און דערנאך הייבט זיך אן די גאנצע סדר פון שמיטות, שמיטה שניה, שמיטה שלישית, און על דרך זה פופציג טויזענט קומט א יובל און פופציג טויזענט יובלות, אזוי זאגט ער, אזוי זאגט ער דארטן. מערכת אלוקות. אזוי שטייט אויך, ס'איז פאראן אין ספר ר' מנחם ציוני, אויך פון פון די ראשונים, גדולי הראשונים, ר' מנחם, רבי מנחם בר' מכיר, דאכט זיך מיר. אין פרשת בהר ברענגט ער ממש די זעלבע לשונות פון מערכת אלקות, און דערנאך דערנאך איז פאראן, האט געהערט מסתמא וועגן דער ירקנתי, ירקנתי שרייבט אויך די זעלבע זאך, פרשת בהר, דארטן רעדט זיך וועגן שמיטה, רעדט ער וועגן וועגן די גאנצע עניינים פון שמיטה, ער ברענגט ער ברענגט ער ברענגט נאך א מדרש. פרקי רבי אליעזר הגדול, רבן גמליאל אומר, כשם שראשי חדשים מתחדשים ומתקדשים בעולם הזה, כך יהיו ישראל מתחדשים ומתקדשים לעולם הבא, שנאמר דבר אל כל עדת דבר אל עדת ישראל ואמרת אליהם קדושים תהיו. וחכמים אומרים, שמים וארץ עתידים להתחדש. ומה כתיב עליהן, דאס איז לשון פון פרקי רבי אליעזר. מה כתיב עליהן, ונגולו כספר השמים, כאדם שהוא קורא בספר תורה, וגולל אותו, וחוזר ופותח וקורא וגולל אותו. כך עתיד הקדוש ברוך הוא גולל אותו וחוזר ומחדש אותו למקומו, שנאמר, ונגולו כספר השמים. והארץ כבגד תבלה, כאדם שהוא פושט טליתו, והוא מקפל אותו, נאכן דאווענען, יא, מקפל אותו, וחוזר ופותח ולובש ומקפל אותו, כך עתיד הקדוש ברוך הוא לקפל את הארץ, וחוזר ופותח ומחדש אותו למקומו כבגד. ער ברענגט דא פון דעם מדרש אלס א ראיה צו דער ענין פון דער ענין פון שמיטות. ס'פאראן א ספר, ס'פאראן נאך א ספר, ספר התמונה. ספר התמונה איז מקובל, אזוי ס'שטייט דארטן אז דאס האט געשריבן ר' נחוניא בן הקנה. דער רמ"ק האט געשריבן נאך א ספר, ספר שיעור קומה, און ער שלאגט אפ, ער שרייבט ממש, ערשטנס שרייבט ער, און דארטן אין ספר התמונה זאגט ער, ברענגט ער אויך די גאנצע ענין פון שמיטות. מען האט אמאל גערעדט וועגן דעם בשעת מען האט געלערנט אין תורה אור, פאראן אין תורה אור א גאנצע דרוש וועגן דעם, פרשת שמות, איז ברענגט ער גאנצע ענין פון שמיטות, און ער זאגט אז ס'איז געווען די ערשטע שמיטה, און ס'איז געווען א וועלט, מיר זענען, אזוי זאגט ער, דאס איז זיין חידוש, דאס דאס שטייט נישט אין יענע ספרים, דאס שטייט נאר אז ס'איז פאראן פופציג טויזנט תיבות, איז געווען עולם הזה, מיט איז געווען דארטן מענטשן מיט ברואים, און ס'איז געווען, זיי האבן געהאט, און דאס איז געווען שמיטת החסד, און זיי האבן געהאט א באזונדערע תורה, תורה פון חסד. מיר זענען ביי אונז יעצט היינט איז דאס איז די צווייטע שמיטה, שמיטת הגבורה, און דעריבער איז חורבן בית המקדש, און צרות, און דאס איז א באזונדערע תורה, דאס איז תורה פון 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 אסאך מצוות לא תעשה, און דערנאך וועט זיין א דריטע שמיטה, וועט זיין א, אזוי שרייבט ער, א דריטע תורה. ספר התמונה. ספר התמונה. איז דער דער רמ"ק אין ספר אין ספר שיעור קומה שרייבט ממש ממש איך ליין א פאר לשונות פון שרייבט ער אז אזוי. ביארתי לך ספריו וצא ובדוק בהם ותמצא אם יש כדאי לסמוך על חידושיו והוא היה אחרון הוא אחרון מאוד מאוד, ואל תתפתה אחר המתפתים שאומרים שהיה בזמן ר' נחוניא בן הקנה, שהוא עצמו לא אמר אלא שהיה אחר הגאונים, ס'איז פאראן דא אין ספר הקנה, דאס איז אפאר ספרים, ספר התמונה, ספר הקנה, זאגט ער די יאר וואס ער האט געשריבן, זאגט ער דאס איז א יאר וואס אין די צייט פון נאך די גאונים. ואם תבדוק לשונו, תמצא שמעתיק דברי הרמב"ם, דאס איז נאך שפעטער, דברי הרמב"ם ממש, כדי לפרש המצוות. ער שרייבט בכלל תמצא שהוא מחמיר בעניינים דלאו כסמכיה כלל, אין בענייני רצוני לחפש אחר ממון בני אדם חס ושלום אלא רק להרחיקך שתדע שאינו בקי בכינויים והוא מכנה לספיות כינויים זרים, הקיצור ער שלאגט אים אפ און דערנאך שפעטער ברענגט ער אז ממש געפערליך אלץ וואס ער שרייבט איז איז אלע מיינען אז ער האט געשריבן דאס איז שוין נישט נישטא קיין ער שלאגט אבער די גאנצע ענין פון פון שמיטות איז פאראן אבער דער אין פרדס שרייבט ער אין פרדס שרייבט ער דאס איז דאס איז אין שער הנתיבות שרייבט ער אזוי. פאראן ל"ב נתיבות חכמה, אלע ווייסן שטייט דאס איז אנהייב פון ספר יצירה. ל"ב נתיבות חכמה, אלזא כל ל"ב נתיבות דאס איז די כלל פון כל הנמצאים ומעלה ומטה, ומטעם זה בבריאת העולם נזכר ל"ב פעמים שם אלוקים. להורות כי כל אחד מהל"ב היה מגלה מה שהיה מצוייר בו בענין הבריאה, דאס איז די גילוי פון די באזונדערע גילויים. שוין, און דעריבער, פארוואס איז פארוואס איז דאס ל"ב? פארוואס פארוואס ל"ב שם אלקים און נישט שם הווי'? פארוואס איז דאס שם אלקים? דאס איז דאס איז שם הווי', דאס איז חסד, שם אלקים, דאס איז גבורה. אבל נכתב בשם אלקים לרמוז על תוקף דין הגבורה כח. דין הגבורה כי הוא עולם הטבע והטעם כי השמיטה הזו היא בגבורה כפי המוסכם בין רוב המפרשים והשמיטה היא תלויה בעולמו כפי טבעו ורצונו ולכן בריאת העולם היא בדין גמור, ולפי אות השמיטה הזאת מידת הגבורה בראש התורה וסופה ל"ב, ב' בראשית ל' של ישראל, און דאס איז דער ענין די יד החזקה, און דאס איז אלץ, דאס איז די תורה הייסט דאס, ער אליין שרייבט אז דאס איז דער אויבערשטער זאגט אז דאס איז די צווייטע שמיטה, דאס הייסט די שמיטה, כמו שהסכימו, כמו שהסכימו, כפי המוסכם בין רוב המפרשים. וואס זענען די מפרשים? מ'האט גערעדט וועגן מערכת אלוקות און און מערכת אלוקות און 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 ריקאנטי. דו האלטסט ס'איז יא געווען א שמיטות? וואס וואס איז דא די וואס איז דא די ענין? כ'מיין די די רמ"ק האט זיך נישט גערעכנט מיט די מערכת אלוקות, ער ברענגט נישט די מערכת. יא ער ברענגט אסאך מערכת אלוקות. נו סאו איז דאך שוין האט דאך שוין די מערכת אלוקות ווען נישט זיין. נו איך וואס אבער ער שרייבט אזוי וועגן אנטקעגן אנטקעגן הא? איז פאראן דער אריזל, און דער אריזל שרייבט אויך וועגן דעם, אין ליקוטי תורה האט נישט געבראכט אין ליקוטי תורה. שמות, ניין? אה? איז נישט שמות אין תורה אור? יא יא יא, ס'איז דא מ'האט דאך מ'האט עס געלערנט אין תורה אור, מ'האט נישט געווען קיין צייט צו רעדן וועגן דעם, מ'האט געדארפט ענדיגן די מאמר. איז דער אלטער רבי ברענגט אין ער ברענגט די גאנצע ענין פון שמיטות אין תורה אור, אין שמות, און דער אריזל אין פרשת בהר, אויך אין פרשת בהר וועגן שמיטות, איז זאגט ער אז דאס וואס זיי האבן געזאגט ס'איז פאראן אזעלכע, מיינט ער די ספר התמונה, די וואס האבן געזאגט אז ס'איז פאראן אז ס'איז שמיטות און ס'איז געווען א שמיטה, דאס איז א טעות, נישט חס ושלום אז ס'איז נישטא קיין שמיטות, דאס וואס זיי האבן געשריבן אז די ערשטע שמיטה איז דאס געווען גשמיות, מיט דאס איז נאך א זאך וואס דער רמ"ק שרייט וועגן וועגן עפעס התורה הזאת לא תהא מוחלפת, ווי קען מען זאגן אז עס איז געווען א אנדערע תורה יעצט איז אזא אזא תורה דערנאך וועט זיין א דריטע תורה, איז זאגט ער דאס איז נישט געווען חס ושלום נישט געווען אין עולם גשמי, נישט דאס מיינט מען, ס'איז טאקע געווען א ערשטע שמיטה אבער דאס מיינט עולם התוהו וואס דאס איז די ז' מלכים קדמאי דתוהו, עולם התוהו וואס דאס איז עולם רוחני, און דערנאך ס'וועט נישט זיין שמיטות מיינט דאס אז דערנאך וועט דער אייבערשטער מחריב זיין די וועלט, דאס וועט זיין נאך שמיטות, א באזונדערע וועלט און א באזונדערע תורה, נאר ס'וועט זיין אז ס'וועט זיין נאך העכער ווי דער רבי רעדט דא, אז עס וועט זיין גילוי גילוי העכער און העכער און העכער, גילוי אלוקות נאך העכער און נאך העכער און נאך העכער און נאך העכער אין אין רוחניות הענינים, אזוי שרייבט דער אריזל. איז יש לומר, וואס לכאורה איז דאס א סתירה, דאס וואס דער פרדס שרייבט וועגן די שמיטות, איז דאס איז אזוי ווי אזוי ווי אלע מפרשים זאגן אויף דער ענין פון שמיטות און דאס מיינט ברוחניות הענינים. דאס וואס ער גייט אנטקעגן די ספר התמונה, ווארום אין ספר התמונה זאגט ער אז עס איז געווען עולם הגשמי און דערנאך וועט זיין עולם הגשמי און עס איז געווען א אנדערע תורה און דערנאך וועט זיין א אנדערע תורה. איז דאס איז דער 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 בכלל היינט איז מקובל, סתם אזוי אינטערעסאנט, דער רמ"ק אליין איז שרייבט אזוי אנטקעגן ספר התמונה, פאראן דא א גאנצע שער וואס איז שער האותיות, אין שער האותיות ברענגט ער אין יעדער אות ער ברענגט דער פירוש פון האותיות, און אלץ זאגט ער אזוי, נעתיק לשון ספר התמונה, והנראה לנו בפירושו, המתבאר מתוך ספר דברי ספר בעל התמונה, כאות הזאת אות ג', אות הזאת כוחו בבינה. אות ד' אמר בספר התמונה, אות ה' פירש בספר התמונה, ברענגען ספר התמונה כסדר און מבאר דאס און איז היינט איז מקובל צו זאגן ווער האט געשריבן די ספר התמונה, ר' חנין בן הקנה, דער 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 רבינו מנחם עזריה פון פאנאר, דער דער רמ"ע פון פאנאר וואס האט געשריבן א ספר א ביאור אויפן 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 פרדס, פלח הרימון שרייבט אז אז ספר התמונה האט געשריבן ער האט געשריבן ר' אביגדור קארו פון פראג, איז דאס ווייל דער פרדס ווי דער רמ"ק שרייבט אז דאס איז אז דאס איז פון אחרוני אחרונים, מקובל היינט צו זאגן אזוי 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 זאגט מען אז די עיקר פון ספר התמונה האט געשריבן ר' נחוניא בן הקנה. ס'איז געווען כתב יד און ס'איז געווען ער שרייבט דארטן אז מ'דארף דאס גונז אליין אז מ'דארף עס גונז זיין די וועלט איז נאך נישט ראוי צו דעם און דערנאך. האט מען צוגעלייגט דערנאך, איינער ביז אין די צייט פון די גאונים האט צוגעלייגט זיינע זיינע עניינים אין אויף ספר התמונה, זיינע ביאורים און זיינע פירושים, און דערנאך רבי אביגדור קרא האט געשריבן האט צוגעלייגט זיינע עניינים, על כל פנים אז די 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 עיקר פון די ספר איז יא פון רבי נחוניא בן הקנה, אזוי איז מקובל היינט צו זאגן, אזוי מאכט מען א, ס'האט נישט צו טון מיט חסידות, איז בדרך כלל. יא יא, עס איז פארהאן היינט מיט אותיות מרובעות אויך. איז די עיקר פון ספר התמונה איז טאקע ממש מ'קען א קוק טון דארטן איז פארהאן בספר התמונה אין אנהויב פון ספר התמונה פון ספר התמונה איז ברענגט ער דאס איז הקדמת ר' נחוניא בן הקנה שרייבט ער וועגן די אותיות וואס דאס ברענגט די פרדס אראפ און ער איז דאס מבאר און דערנאך איז פארהאן וואס ער הייבט אן זאגן דארטן חזיונות וואס ער האט געזען אין דעם יאר און דעם יאר וואס דאס איז די צייט פון די גאונים און דערנאך איז פארהאן נאך הוספות פון אחרון אחרונים ער מעתיק לשונות הרמב"ם איז דאס איז וואס דער רמ"ק שרייבט אזוי בכל התוקף אנטקעגן. על כל פנים ווי דער רבי זאגט דא, איך האב געבראכט די לשון פון רבי'ן, אז דער צמח צדק מזכירו כמה פעמים מערכת אלוקות ומשתדל לתרץ כמה מדרשי רבינו הזקן על ליביה, וואס דאס רעדט זיך נישט וועגן דעם, דאס רעדט זיך וועגן דער ענין פון ספירות, שיטות אין אורות און כלים, וואס איז די ספירות. איז אויך דא אז חסידות האט אנגענומען ווי דער אלטער רבי ברענגט אין פרשת שמות, אלע קענען זען שפעטער אין פרשת שמות וועגן משה רבינו, ברענגט ער די גאנצע ענין וואס ער שרייבט אין ספר התמונה, און וואס דער אריז"ל האט געשריבן וועגן דעם אז עס איז נישט ווי ספר התמונה האט געשריבן אז עס איז בגשמיות, נאר דאס איז רוחניות, און חסידות נעמט אן אז דאס איז ברוחניות. פארוואס האב איך געבראכט וואס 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 דער רקנטי ברענגט יענער מדרש אזוי ווי אדם וואס איז פושט טלית כאדם שהוא קורא בספר תורה וגורע אותו חוזר ופותח וקורע אותו און אדם שהוא פושט טליתו ומקפל אותו חוזר חוזר ופושט דער ריטב"א אין ספר מגן דוד געשריבן אויך א ספר קבלה ברענגט די גאנצע מדרש און ער זאגט פון דעם איז א ראיה אז דאס מיינט נישט אז דאס מיינט נישט אז די עליות זאלן זיין ס'מיינט נישט אז עס וועט זיין א נייע וועלט, דאס מיינט עליות ברוחניות, בשעת מען פארמאכט א ספר תורה בלייבט דאס ספר תורה ווי ס'איז, נאר וואס דען דערנאך עפנט מען און מען ליינט א נייע ענין, הייסט דאס אז ס'וועט זיין אונטער די אלע עליות אלע שמיטות וועלן זיין נאך די זעלבע אין אין דא אין עולם הזה הגשמי זיין נאך העכער און נאך העכער און העכערע, ווי דער רבי זאגט דא דער ענין פון עליית העולמות פופציג טויזענט יובלות. עליות אין רוחניות דאס איז אלץ די עליות זענען אין ממלא כל עלמין ווי דער רבי רעדט דא, און צוריק גיין וואס דער רבי וואס מ'האט געלערנט יעצט דא, איז זאגט דער רבי אזוי ווי מ'האט גערעדט ביז ביז דא אז ס'איז פארהאן ממלא כל עלמין סובב כל עלמין, און סובב כל עלמין איז דאס איז דער אור, ממלא כל עלמין זאגט ער איז דאס איז דער אור וואס קומט אראפ און ס'איז פארהאן חילוקי דרגות, און ס'איז פארהאן אזוי ס'איז פארהאן עולם הזה הגשמי, פארהאן גן עדן התחתון, דאס וואס איז גן עדן התחתון איז ביי אדם הראשון איז געווען איז געווען מקום העבודה, ביי אונז איז דאס די שכר, איז במילא מובן אז ביי אדם הראשון אויב דאס איז געווען מקום העבודה גן עדן התחתון, זיין שכר איז אין גן עדן העליון, און גן עדן העליון לגבי אצילות איז דאך כלא חשיב, און אין אצילות איז דאך איהו חי אחד איהו גם אחד, און גן עדן העליון איז מער ניט ווי בריאה, וואס דאס איז שוין לאו איהו חי אחד לאו איהו גם אחד, און מען זאגט אזוי עולם הזה הגשמי, גן עדן התחתון, גן עדן העליון אצילות. אין אָט די פיר דרגות איז פאַראַן 50,000 יובלות, איז דאָס עליות נאָך עליות נאָך עליות נאָכאַנאַנד, אין, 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 אין וואָס דאָס איז אַלץ עליות אין רוחניות נאָך העכער און נאָך העכער און נאָך העכער, וואָס דאָס איז אויך מובן מ פון, פון לשון חז"ל, ווי מ'האָט גערעדט פריערט, אַז עס איז אלף אלפים ישמשוני ריב רבבן כדמי יקומון, דאָס איז מספר גדוד אחד, ולגדודיו אין מספר, דאָס איז פאַראַן ריבוי חילוקי דרגות אין, אין, אין רוחני, אין רוחניות, וואָס דאָס איז אַלץ ממלא כל עלמין. וואס דאס אלץ רוחניות און דאס עליות העכער און העכער און העכער ממלא כל עלמין, אזוי איז פאראן די התלבשות פון כל שכן וכל מה שאין כן סובב כל עלמין, סובב כל עלמין איז דאס בדוגמת רצון האדם, וואס דאס איז די רצון פון דער אייבערשטער וואס איז מהווה אלע עולמות בהשוואה אחת, און קמיה יתברך איז די ראש און די רגל בהשוואה אחת, חכמה דעשיה ביז אפילו א"ק מיט עולם העשיה הגשמי. איז בהשוואה אחת, וואס מען דארף דא נאך פארשטיין, אויב אזוי, ווי קומט דאס אז מען רעדט און מען זאגט אז דער גילוי אין סוף איז אין חכמה עילאה, און אז סובב כל עלמין ווערט נמשך דורך ממלא כל עלמין, אם ירצה השם וועט מען רעדן ווייטער נעקסטע וואך.